Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar immigration or torfóttu ek dake házaror uore manúic tuai bair goijjé, ar dake cót cót endilla diyan tinnan Malaysiar hóbor loi ere aiccí bái, enolla onoralla aziya. Toi Malaysiat asó de ítara faro de hoilé video bare gura fúniba. Aziya tarík óilde 30 tarík January 2026. Aziya din óilde cukkurbar. Toi hóbor zin onorare zanai diya sai, officially Malaysiar immigration or torfóttu nelai de endilla hóbor. Foila cúruttu ziyan niki onora hóbor dekódde asé, foto ókkol dekódde asé, yiánor babote zanaiyum. Te endilla Malaysiar Kuala Lumpuror immigration department ziba asé, íbar torfóttu goto haliya January 29 taríkor din endilla uggwá bodda operation solaiyé, ze zagaganor mazé badecta manúcor beca beci adda ókkol boinné de, ítara bolke banjir hoiyóre estemal goijjé. Buijjó niya, mani badecta manúic dólaicce de endilla zaga. Ziyán niki Taman Emas Cheras hoiyóre ziyán asé, yíanor mazé. Te ar ítara ziba niki operation solaibolla giyé de asé, íba goto haliya zinnar time 7 bazottu dóra cúru gorí óre endilla 270 nowa hañsé hañsé immigration oinno oinno department or officer ókkol miliyóre endilla gorí óre operation íba solaibolla giyé. Ar zaga yíanor mazé operation solaito zonor murad óilde, erada óilde yó beca beci Malaysia decór manúic ókkole, awam public ókkole hókumotor hañsé complain zanaiyé. Yíanolla bóli óre zaga yíanor mazé ítara sairó dhakottu gíri baade endilla gorí óre operation solai baade 1087 badecta manúic ókkolore sek goijjé ítara. Buijjó niya? Toi 1087 manúicore sek gorí baade document wagaira, document sára luwat faiyé de gair kanuni endilla 218 zonore giraftar goijjé, ítarar boic óilde endilla 2 bosórottú dóra dóri óre 50, 3 bosóror dormiyanor mazé, yáni ek becóñço 2 bosór ze guri fuain uddú asé. Te yar baade zin manúic dóijje de asé, ín hon hon decítta asé, ín hoddé hoilé añárar Borma decítta manúic asé de 78 zon. Yar baade 56 zon óilde Bangladecítta, 44 zon óilde Indonesiar, 12 zon óilde Nigeria, baade 10 zon óilde Nepalor, fañs zon óilde India, ar sair zon óilde Sri Lankar. Yar baade ar no zon oinno oinno decór endilla miyaiya zuaiya ekzon duizon, ekzon duizon endilla. Ede zedún manúic dóijje de asé, ítara luma document nai de endilla manúic. Yar baade ar kessú manúic ókkole Malaysia decór mazé kanuni gólileyó ítarar document ziín niki asé, ín expire ói giyé de asé. Yar baade ar kessú endilla card ó asé, ítara Molai zubanor mazé hoiyé de asé, memiliki kad pengenalan yang tidak diiktiraf en hoiyére hoiyé. Mani endilla hodún manúic asé, zetará ziín document estemal gorédde asé, document ínore Malaysiar hókumote kobul nogoré. Buijjó né? Ehón endilla onora bout zone confuse óiba, ín ki document hoddé hoilé, Malaysia decór hókumote mane de sirif tin kisimor document Malaysiat. Ek lombor mazé Malaysia decór IC, dui lombor mazé óilde passport, ziín niki visa permit asé endilla, tin lombor mazé óilde UNHCR or card. E tin dhoilla card ín baade oinno bout dhoilla persatuan, bout dhoilla dhai ókkole, bout dhoilla ítarar komolla alok alok mani card ókkol bana de asé. Endilla card eriya, buijjó né, ínore Malaysia decór hókumote kobul nogoré. Te endilla card ola manúic ó asé, te ínore yó dóijje. Te yar baade aró hoiyé de ítara ziba niki operation solai de asé, e time mazé beca beci manúic ókkol azza fazza zaga zaga mazé lukai táibolla bóli óre kucíc goijjíl asé. Endilla kessú manúic dondamar uore uththíl goi. Yar baade aga gor endilla mani berar bútore, endilla tong sambar bútore, ze ziyót fai eriya, buijjó né, endilla gólil goi de asé. Lekin honikka basi no fare, bolke ítara operation solaite giyé de time mazé ziín niki hawai tuwa drone asé, uwa drone hoilé onora sino, drone uddú estemal goijjé, táke honikka basi táki no fare fán. Te endilla gorí óre mani manúic ínore dóijje. Yar baade Malaysiar immigration or torfóttu hoiyé de aró endilla añárar lagatar mazé endilla badecta gair kanuni manúic ókkol ziín asé, Malaysia decór kanunor hélaf táker, ham horos gorér, ítarare sai saire operation ókkol solaiyum en hoiyére íbar torfóttu zanaiyé. Mani ziba niki immigration or boro asé de asé eriya, buijjó né, taittu. Te yar baade endilla aró ítara hóbor yiánor babote aró lamba gorí lekí de asé, zorurot no de ín onorare añí no hoir. Te yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Selangoror immigration or torfóttu nelai de endilla hóbor. Goto haliya Januarir 29 taríkor din, ziyán niki Gombas uwa, Gombár mazé endilla immigration department or torfóttu diyan hañsé hañsé location or mazé zaiyóre endilla bodda goríyore operation solai hoódde zana giyé. 170 háñtto hañsé hañsé dhoilla bodhoilla department or officer ókkol miliyóre. For example hísabe hoitó sailé zibá niki Pasukan Gerakan hoiyóre zibá niki asé, buzí faijjó niya, AM zibá eriya, baade PGA, PDRM, JPN, AADK, yar baade JKM, ítara dhoilla bodhoilla immigration or officer ókkol dhoilla bodhoilla miliyóre operation íba solaibálla giyé. Ar éçe ódde baade híta cót cót manúic ókkol ítara tuaiyóre bair goijjé. Endilla document sóra, yar baade document or expire ói giyé goi de, miyad giyé goi de, endilla manúic tuaiyóre 147 zon hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé hoiyóre leikké. Ódode íinor mazé ódode bec tadad Indonesia de Myanmar, Bangladesh, India, Pakistan, Nepal, Thailand, Nigeria, baade China, endilla dec íinor miyaiya zuaiya. Te ítarar boic óilde 6 bosórottú dóra dóri 55 bosóror dormiyanor mazé. Yáni ebbe cóñço zibá asé íba 6 bosóijja, ebbe bura zibá asé íba 55 bosóijja, endilla dóro óneya. Toi ítara Malaysia decór mazé gair kanuni document sára tákere ham horos gorédde, yíanolla bóliyore immigration or torfóttu ítarare dóijje, ar ítara bekkúnore loiyore ziyán niki Depok Immigration Semenyih hoiyore asé de asé, Semenyih mazé foóñsai diye hoiyore leikké. Toi iín hóbor aró lamba goríyore leikké de asé bái, iínolla lamba thaim no háiyore onorar bari bari gorí buzai dir. Dusára hóbor ziyán asé, ya, tesára hóbor yían Malaysiar Negeri Pahangor immigration or torfóttu nelai de endilla hóbor. Toi Pahangor immigration department zibá asé, íbar torfóttu yíantu Daira Maran, baade Temerloh, Jerantut, Pekan, Kuantan. E daira ín bekkúnor mazé soledde Januarir 28 tarík adde 29 tarík, uara-uari 2 din hañsé hañsé operation solaiyé, endilla 88 hañsé hañsé immigration or officer ókkol mili baade. Ar zaga ín ziín niki ítara operation solaibálla giyé de asé, íinor mazé endilla ítara beca beci zaga ókkolor mazé zaiyóre operation solai de asé. For example, Daira Maran, Temerloh, Jerantut, Pekan, Kuantan, ziín niki añí zagar nam hoiyí de asé. Íinor mazé endilla baade ítara manúic ókkole gair kanuni táker, ham horos gorér, aró dhoilla bodhoilla activity ókkol gorér. Iínor babote Malaysiar awam public or torfóttu hókumotor hañsé complain ókkol zananor zoriya. Toi immigration or torfóttu zaga yíanor mazé zaiyóre ítara operation solai baade, baade ítara manúic ín ókkolore ítara check gorí ar dóijje duwa, buijjó né ziya? Toi ítara check gorár mazé beca beci manúic ókkolore check goijjé de asé. For example, 185 zon baade ítara manúic ókkolore check gorí baade document sára lot faiyé de endilla 88 zonore giraftar goijjé hoiyóre hóbor mazé leikké. Te ar ítara bekkún, mani, document sára ar document or miyad giyé goi de endilla manúic ókkol eriya, buijjó né? Te hoitó sailé lamba asé, onorare añí bari goríyore yían buzai dilam. Te bái, iín ól Malaysiar UNHCR or babote, yar baade Malaysiar zelot manúic ziín asé ítara, yar baade UNHCR or card olla mani appointment loibar babote UNHCR or torfóttu aziya cúkkurbaror din ekkán ítara mani update ó nelai de asé. Yíanor babote incállah onoralla añí kessú information ókkol loiyóre aiccúm. Te onora zainto soódde hoilé video zibá onora fúnodde asíya, video ibár baade endilla YouTube ot yáto Facebook Rohingya Reality TV mazé fúni faribá. Hámica Rohingya Reality TV mazé Malaysiar especially hóbor ókkol zainto soódde hoilé Facebook ot follow gorí rakíba, YouTube ot mazé subscribe gorí rakíba. Añí TikTok or mazé atikká utikká tuli diyé, TikTok ot no, zoruri no, buijjó né? Háir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.